We are the farmers. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, шу марша догӀийла. Тахана хӀара видеоролик яц, хӀара летсплей вызов ю. ХӀара вызов Джамбул волуш. Цуьнан канал яц, цуьнгахь ло дара сан, короче, Тимур. ХӀара вызов хьуна ю, суна хьо видео хьош вуй хаьа. Кхузахь хӀун дан деза аьлча, Flappy Bird бохуш цхьа игра ду. С трёх попыток. Ас мел яьккхина хьажа. С трёх попыток. Хьоьга соьлла дукха яккхалой хьажа веза хьо. Давай тӀаккха, первая попытка йо вай. Дика дӀадоьдуш ду шуна иштта. Къамел доцуш ца вегчахьана. ХӀаьта Тимур тӀаьхьа кхин мега. Тимур хӀинца-м тӀаьхьа кхоьру вуй теша хьо ял. Шех ваьлла хьуна со. Со сой цецваьлла ас. 34 мо яьккхина. Давай. И 42. Так, первая попытка 42 ю шун. Второй попытка хьовсу. Так, сена юн вай. ХӀокху кхаа попыткин юкъара дукха ваниг ваккха. Дукха яьккхинарг хьан результат ю. Сан на данный момент 42 ю. Такс. Так, 42 яра хьуна сан первый результат. Второй 5 ю, третий 7 ю. Так, лучший результат сан из трёх попыток первый ю, 42. Из трёх попыток хьан лучший результат ю, хьан хир ю первыйниг. Так что, Тимур, вызов принять вара-кх. Вежарий, йижарий, лайк хӀотте, подписаться де. Дела реза хуьлда, со вахар тӀа.